Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel in nan kut kan in tlaih hna. November na 18 zinglei thawngchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Ralhrang nih U Mawng Ha le Dr. Vung Suan Thang minṭhatnak an pek hna. November na 16 Mawṭaw ah hriamngan kahnak in a thimi 11 chungin pathum cu ngakchia an si i cu kongah ralhrang hna nih AA kahmi hriam a si tiin a thi le aa hliammi hna chungkhar cu phaisa tinga cio le facang bawmhnak an pek hna. Watlet ah sac ralhrang pawl cu bomb puahhnawh an tong i ralbawi pakhat le ralkap sawhsawh pakhat an thi. Pating peng chungah NUG sianginn a kaimi 16 tluk tlaih an tong. Myaih District ah a ummi sac Khalaya 560 Khat Battalion cu PDF ṭangṭi phu fonh pawl nih luhhnawh in an kah hna i PDF chungtel minung pahnih nunnak a liam i sac ralhrang lei in minung pali an thi timi le a dang thawngthar kan theih khawh tawk rak chim lai. Lengcung tlang channel ah hin nikhat ah voihnih Laiholh thawngchimnak kan ngeih caah like le share zong rak kan bawm ve dingin kan in sawm hna. YouTube zong kan ngeih chih caah kan YouTube channel zong subscribe rak kan tuahpiak ve dingin kan in sawm hna. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Ralhrang nih U Mawng Ha le Dr. Vung Suan Thang minṭhatnak an pek hna. Ralhrang hna i an bawi bik Min Aung Hlaing nih Chinmi chungin U Mawng Ha le Chin ramkulh uktu dingah rian a pekmi Dr. Vung Suan Thang hna cu November ni 17 ni ah hi bantuk in minṭhatnak an pek hna hi a si. November ni 17 National Day philhlonak ah ramca rianṭuanmi hruaitu hna min ṭhatnak pek dingin nawlchuah 211, 2022 in ralhrang nih an thanh. Ralhrang hna nih hin anmah council chungtel U Mawng Ha cu Situ boih an pek i Vung Suan Thang cu Tirih Pianchi boih an pek tiah theih a si. Ralhrang nih an thanh ning ah minṭhatnak pekmi hi 105 an si i cu chungah ralhrang nih rian khinhmi ramkulh uktu hna, ramkomh lei ah rian pekmi hna, biaknak lei hna, phungki le ralhrang rian sang tlai hna an i tel tiah theih a si. November ni 16 Mawngdaw ah hriamngan kahnak in a thimi 11 chungin pathum cu ngakchia an si i cu kongah ralhrang hna nih AA kahmi hriamngan a si tiin a thi le aa hliammi hna chungkhar cu phaisa tinga cio le facang bawmhnak an pek hna. November ni 16 ni ah ralhrang Nahkhah 7 le Mawngdaw Cingchawng number 24 Biuha nih kahmi hriamngan ruangah Mawngdaw peng chungin tualchungmi 11 an thi i 27 nak tlawm lo hliam an rak tuar. Cutin a thimi hna chungin kum hra tang ngakchia pathum an i tel i kum hra leng a simi mino pakhat zong aa tel ve. Cutin a thimi le aa hliammi hna chungkhar hna cu ralhrang hna nih November ni 16 ah phaisa tinga cio le facang hna an pek hna tiah theih a si. November ni 17 zinglei sang ah ralhrang hna lei in rian ngeitu Win Myint Aung nih khuami hna cu a rannak in meeting a kawh hna i hriamngan a kapmi hi kanmah kan si lo, AA lei nih kahmi hriam a si. Media nih bia an in hal hna tikah AA kahmi a si tiin nan leh hna lai tiin khuami cu a chimh hna. A taktak in a kaptu cu anmah an si timi cu khuami dihlak in kan theih ko nain ahohmanh an holh ngam lo tiah min langhter duh lomi khuami pakhat nih Western News ah a chim. Wallet ah sac ralhrang pawl cu bomb puahhnawh an tong i ralbawi pakhat le ralkap sawhsawh pakhat an thi. November ni 17 zinglei suimilam 7 hrawngah Wallet Hlatṭaw palek sakhan in a rak chuakmi ralhrang pawl hna cu bomb puahhnawh an tong i ralbawi pakhat le ralkap sawhsawh minung pakhat an thi tiah theih a si. A tha a ṭhawng ngaimi bomb lungkhat in kan puahhnawh hna hi a si i ralbawi pakhat le ralkap sawhsawh pakhat an thi. Minung pathum fak ngaingai in hliam an pu. Bomb puahhnawh a tongmi sac ralhrang pawl nih cun. An pawngkam i a ummi khua pawl hna cu hriamnam ngan le hriamnam hme hna in an kah hna i hliam a pumi pawl cu motor in an rak lak hna. Hi bantuk in ralhrang pawl bom kan puah hnawh hna hi October thla chung i a nunnak a liammi Black Wolf PDF chungtel minung pali hna caah lehrul kan cham a si tiah Black Wolf PDF i rianngeitu pakhat nih a chim. Hi bantuk in bom a puahhnawhtu hna hi Black Wolf PDF le tualchung pahkha phah hna i bawm in tuahmi a si tiah theih a si. Pating peng chungah NUG sianginn a kaimi 16 tluk tlaih an tong. ARD ramṭhen Pating peng chungah NUG nih online in chimhmi sianginn nan kai tiin tuzarh chungah siangngakchia 16 tluk tlaih an tong tiah thawng theih a si. Cutin tlaih a tongmi hna cu pehtlaihnak tuah khawh an si lo caah kan lungre a thei ngaingai tiah tlaih a tongmi hna nulepa nih RFA ah an chim. Kanci doh in pakhat an tlaih hmasa. Amah sinin thawng an la i Pating khua in cheukhat an tlaih hna hnuah an Telegram in ca an kuat hna i Ngapu khua zong in an tlaih hna tiah theih a si. Hitin an tlaihmi hna hi tangriat, tangkua siangngakchia an si hna i kum 15 le kum 16 tluk tleirawl an si hna tiah theih a si. Cutin tlaih a tongmi hna cu palek sakhan ah an hren hna tiah khuami cheukhat nih an chim ve. Myaih District ah a ummi sac Khalaya 560 Khat Battalion cu PDF ṭangṭi phu fonh pawl nih luhhnawh in an kah hna i PDF chungtel minung pahnih an nunnak a liam i sac ralhrang lei in minung pali an thi. Myaih District Taningtari khuachung i a ummi sac Khalaya 561 cu PDF ṭangṭi phu fonh hna nih luhhnawh in an kah hna caah PDF chungtel minung pahnih an thi i sac ralhrang lei in a tlawm bik minung pali an thi tiah PDF Myaih Battalion pahnih i rianngeitu pakhat nih a chim. November ni 15 zinglei suimilam 10 hrawngah sac sakhan cu luhhnawh in an kah hna hi a si i sac ralhrang lei nih hriamnam ngan cu an kah i mah an kahmi hriamnam ngan kuan nih khen ruangah PDF duhṭat saihmu minung pahnih an nunnak a liam tiah theih a si. A nunnak a liammi hna hi duhṭat saihmu Pian Hlua le duhṭat saihmu Ludo an si i anmah pahnih hi dothlennak ah biatak tein a cawlcangmi an si tiah an langhter. Ralhrang nih inn 200 le inn 80nak tam an khangh, tar a zaam kho lomi mei nih a kangh hna. Makuai ramṭhen Saw peng, Lapan khua le Pasauh khua hna cu November ni 15 ah ralhrang nih mei in an khangh i a tlizam kho lomi tar pawl hna cu mei nih a kangh chih hna tiah AUD Times nih a langhter. Ralhrang hna cu Lapan khua ah an lut i phungki pakhat telh in khuami panga an tlaih hna hnuah inn an khangh tiah khuami pakhat nih a chim. Nizaan zinglei suimilam pahra le cheu hrawngah Lapan khua ah ralhrang an rak lut i phungki pakhat telh in khuami panga an tlaih hna. Inn zong an khangh. A tlizam kho lomi tar pawl cu mei nih a kangh chih hna. Khuami zong tlikzam cio si i mei nih a kanghmi minung zeizat an si kan hngal kho rih lo tiah khuami pakhat nih a chim. Lapan khua an khangh dih zanlei suimilam 3 hrawngah Pasauh khua ah an lut i khuami inn inn 100 le inn 40nak tam an khangh chap. Mipi inn a khangtu ralhrang hna cu an kil lei ah YDF, SAW PDF hna he fak ngai in an i kah caah Cauhthuh khua in hriamngan in an van kah an van bawmh ve hna tiah khuami pakhat nih a chim. Cauhdaw peng ah seh tilawng pakhat cu sac ralhrang pawl nih an kah caah mino pahnih hliam an pu. Yakhan ramkulh Cauhdaw peng ah November ni 17 ni ah sac ralhrang pawl nih seh tilawng pakhat cu hriamnam ngan le hriamnam hme in an kah caah Mara Maci miphun mino pahnih hliam an pu tiah tualchung mi sinin theih a si. Cauhdaw peng Dungkhua in Palawa lei ah thil chanh dingin a kalmi Dungkhua mi seh tilawng cu November ni 17 zinglei suimilam 10 hrawngah Cauhsi ah hrambunh in a ummi Sakakha pakua hna nih hriamnam ngan le hriamnam hme in an kah hna caah Mara Maci miphun mino pahnih hliam an pu i pakhat hi ti chungah a zuam manh caah a luat tiah Dungkhuami pakhat nih cun a chim. Sakakha pakua hna nih kahmi hriamnam ngengkuan nih a khenhmi hna cu Dungkhuami Ku Ayit kum 20 le Ku Nisia kum 20 le kum hnih an si i Ku Nisia hi a lu ah hliam a pu i an pahnih ningin Cauhdaw sizungpi ah an kuat hna. A lu ah hliam a tuarmi hi a nunnak ca thinphang a si tiah theih a si. Cauhdaw peng Chawngtu khua zongah November 16 zanlei sang zongah Kan Sohtawng ah hrambunh in a ummi sac Khamaya 539 Battalion nih hriamnam ngan hna cu an kah caah mipi minung pali an thi i minung pathum hliam an pu tiah tualchung mi sinin theih a si. Lashu, Nampong kahdohnak ah ralhrang 30 tluk an thi i tampi hliam an tuar. Shandam chaklei Lashu peng Nampong khuate ah ralhrang le Kokanh hriamtlai phu MNDAA karlak ah November ni 16 zinglei sang ah kahdohnak a chuak i ralhrang lei in 30 tluk an thih lengah tam ngaingai hliam an tuar tiah MNDAA i The Kokanh thawngzamh nih a thanh. The Kokanh thawngzamh nih a langhter ning ah a luancia November ni 15 zinglei suimilam 6 tluk ah Nampong khua i hmun a khuarmi ralhrang thazaang 70 nih MNDAA i sakhan umnak lei ah rallam sial in kahdohnak an tuah. Cutin rallam an sial lioah MNDAA phu nih hriamngan in an kah hmasa manh hna caah ralhrang lei in minung 33 an thi i 15 nak tlawm lo hliam an tuar caah ralhrang lei nih van lei in bomb thlak an rak bawmh hna tiah theih a si. November thla thawk te khan MNDAA le ralhrang hna karlak ah kaphnih kar kahdohnak a rak chuak cang i November ni 15 le ni 16 ni kahdohnak ah ralhrang lei in minung 30 tluk an thi i tampi hliam an tuar tiah thawng theih a si. Sagaing ramṭhen Yimyat khua ah Pyusawṭhi chungtel pakhat cu an kah i a hmun ah a thi colh. Matura zongah Pyusawṭhi hruaitu le sac thawngpetu minung pahnih hna cu an kah thah ve hna. Sagaing ramṭhen Yimyat khua ah a ummi Pyusawṭhi hruaitu Caw Sawng cu an kah thah tiah theih a si. November ni 17 zinglei suimilam 9 hrawngah Ungtaw Phunphiu sianginn pawngah inn lei ah cycle in a rak ṭimi Pyusawṭhi hruaitu Caw Sawng cu Kirila phu hna nih an kah thah tiah theih a si. An kah thahmi Pyusawṭhi chungtel Caw Sawng nih hin mino pawl hna cu PDF an si tiah pu in sac sinah thawng pek tibantuk le sac duhmi lawng kasa tuah tibantuk a hman caah atu bantukin an kah thahnak a ruang hi a si tiah an langhter. Hi bantukin kahthahnak a tuahtu hi Farmer Revolution Force, SGG le Linletce phu hna i bawm in tuahmi a si tiah an langhter. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Mandalay ramṭhen Matura peng Tawngpyu khua i sac kuttang rianṭuantu a simi Pyusawṭhi hruaitu Buci cu November ni 17 zinglei sang ah an kah thah tiah theih a si. November ni 17 zinglei suimilam 7 hrawngah Tawngpyu khua in Pyusawṭhi hruaitu Buci cu sac ralhrang pawl he i bawm in mipi pawl hna cu harnak a pek lengmang hna caah Patingci peng mipi vengtu phu Pakha G6 Star Kirula phu le ṭangṭi phu fonh pawl hna i bawm in kan kah thah hi a si tiah Patingci peng mipi vengtu ralkap phu nih cun an langhter. Pyusawṭhi hruaitu Buci sinah hin kutser meithal pakhat le thir kutkhih pakhat zong an lak tiah theih a si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in November ni 17 zinglei suimilam 9 hrawngah Matura peng Yungping khua nitlak lei ah sac thawngpetu tiah zumh a simi kum 60 a si cangmi U Win Myint cu an kah thah ve tiah theih a si. Myaung Naka Paoh khuate mei a khang cuahmahtu ralhrang kah an tong, pathum an thi. Sagaing ramṭhen Myaung peng Naka Paoh khuate mei in a khang cuahmahtu ralhrang hna cu PDF ṭangṭi phu hna nih an kah hna caah ralhrang pathum an thi tiah Minchiam Battalion 6 NYSGF phu in rianngeitu nih a chim. November ni 15 zanlei suimilam 4 le cheu tluk ah Myaung peng Nakapoh khua i mipi thilri hna hramhram in a la i khua cu mei in a khangtu ralhrang hna cu PDF ṭangṭi phu hna nih kan kah hna hi a si tiah NYSGF phu i rianngeitu nih November ni 17 ah a chim hi a si. Cu kahdohnak cu minute 45 chung fak taktak in a chuak i Simi Kung khua in ralhrang tilawng in hriamngan kah an rak bawmh hna. Cu kahdohnak ah PDF ṭangṭi phu lei in a thi le aa hliam um loin ralhrang rual mei khanghtami cu a phalh kan bawmh hna tiah hruaitu nih cun a chim. Cu kahdohnak cu NYSGF, Mitnge People Defense Force, CDSOM Myong, TGYR, G7 Revolution Force, TGR Nu Drone phu le 27 Revolution Force drone hna i bawm in tuahmi kahdohnak a si tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tlin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.